Merry Christmas. My son, how are you? I'm fine, fine, fine. Father Christmas. You're welcome. Brought nice gift for you from Rome. You know, Christ is the reason for the season, and that is why we are celebrating him. So this gift is specially for you. All right. Thank you for coming. Next year, I would like to see you. Next. Next. Ịgba ka ịgba. Now, how many drink I drink? Next. Next. Wait, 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 wait. After the next, next. You can go, okay? You can go. Okay, now greet your parents, okay? Hope to see you next year. Wait first. You dey say greet parents. You said what? I be like, you say parents dey give money. You see, Wait, now this thing you collect 15. I'm from Rome. What? From Rome. You no go better for Rome o. Now this thing you 115 come take it in your house. 15,000 naira, na you collect, come dey give me. What I give you good gift for you. It's a good gift for you. Abeg, give me my money, my son, my son. Boy, boy, I dey signal to you. Who you shout? Which signal? I be traffic light. I be traffic light wey dey signal me. You wan spoil my show. You wan spoil show for me. Your show don scatter. Your show don scatter. So na me. You don finish. You wan scam me. You scam me 150 dirham. You scam me 150 dirham. People dey hear. 15,000 naira. Everybody go go. Nobody go go. We no go chop for house. How about the bag of rice? Where they give me this one? Come collect your gift. E no go better for the gift. Give me Christmas gift. Next. Oh my God. People don dey go ni. Ah, wetin be this sef? Make I no spoil my show. Ah, I don dey make money. I don dey make money. People don dey drop money, eh? Ah, irú ọmọ wo leléyìí lọ? I no dey do Father Christmas. You don spoil the show for me. You don spoil the show. Make I dey carry my gift dey go.